des sous-sols. Ouverture. We apologize for the inconvenience. Aufgrund eines Streits ist der Verkehr auf dem gesamten Netz stark eingeschränkt. Bitte informieren Sie sich. En raison d'un plan social, la RATP informe les voyageurs que les derniers vols de 3 pistes en direction de Gambetta et Porte des Lilas sont à 18 heures. Veuillez noter que la ligne 11 à Porte des Lilas et la ligne 3 à Gambetta ne circuleront pas. Nos agents sont à votre disposition pour tout renseignement. La RATP présente ses excuses à tous les voyageurs.